بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على نبي مبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Ong mu mi wa, sabar hantai jong ti kong lo hormat. Wơ̆ mĕ tam kâo pă malam ni asa kơ năn yơh năn tơwah drai, tiak tong wĕ wĭn hŏng blan Ramadan. Kong čô ruôm pă malam ni năn yơh wĭ kmăn ba drai Al Ustaz Abdul Manan ibn Muhammad. Assalamualaikum, Ustaz. Kong či Ustaz dan dai tŏ ti mantiqah Tbong Kmom. Dan hormat dan perutai pal wĭ kmăn drai năn yơh Ustaz Salahuddin bin Zakaria. Kong či Ustaz dan dai tŏ ti Ratanakiri. Dan Ustaz Yahya Gangka, kong kơ insya Allah akan hi tơmơ̆ ruôm pă malam ni gai, tapi mta panha si rơskat năn yơh Ustaz Ahmad ibn Abdullah. Ong mu mi wa, sabar hantai tian tian tong pi, kong lo hormat. Yua năn pă malam ni năn yơh, drai akan pŏk ha sa čơmnong čưng kong wĕ wĭn hŏng blan Ramadan ni gai, năn yơh mơ̆ng ahwal phŏng salaf, năn yơh ta phŏng kon kăt năn mơ̆ng kơnai, phŏng ahwal phŏng salaf năn mơ̆ng kơnai, phŏng kon kăt năn yơh pơ mơnưng, sthanapit phŏng kon kăt pă blan Ramadan al Mubarak kơnai, năn yơh tơlâo mơ̆ng blan Ramadan tơm mĕt, dan ahwal phŏng kon kăt, dan sthanapit phŏng kon kăt, juhud phŏng kon kăt, dan ibadat phŏng kon kăt tŏ ti dram blan Ramadan al Mubarak. Ong mu mi wa, sabar hantai tong pi, kong lo hormat. Yua năn drai hormat, bloh mai mơnưng mơnưng yơh mơ̆ng čơmnong čưng, mơ̆ng tuôn tuôn drai atau jalsah, atau muhadarah, mơ̆ng ustaz ustaz drai năn yơh wĕ wĭn hŏng blan Ramadan al Mubarak. Dai lai drai pă malam ni năn yơh, tim yơh mơ̆ng gơ̆ng sthanapit, dan sthanapit mơ̆ng phŏng as-salaf as-salih, ahwal phŏng kon kăt, tơlâo mơ̆ng blan Ramadan tơm mĕt tal, dan tŏ ti dram blan Ramadan. Kơyua hŏng blan Ramadan ni fadilat ba ñu afdal jing blan krai krai, yua năn sthanapit phŏng kon kăt năn mơ̆ng kơnai ta kâo ruh nao ba phŏng kon kăt tong pi năn mơ̆ng kơnai, ñu yâo kâo hŏng blan krai krai gai hă ôh. Yua năn mơ̆ng năn, ta blan phŏng kon kăt tŏ ti dram blan Ramadan, hŏng blan krai krai. Ta phŏng kon kăt năn ñu yâo kâo gai hă ôh. Yua năn ŏng tŏ wĕ drai pă čơmai, ŏng tŏ wĕ drai năn kơnai hô čơmai pă ahwal atau sthanapit phŏng kon kăt, ŏng tŏ či pơmru pă phŏng kon drai, ŏng tŏ drai năn kơnai mơ̆, ŏng tŏ drai năn kơnai či kơpă ti tŏ, atau mơ̆ či jơlan, sơngah phŏng kon drai năn kơnai prăng prai, dan kơpă ti tŏ phŏng kon kăt năn kơnai, năn yơh, drai năn kơnai păng pă, năn tơwah ti malam ni. Kong drai čăp đao ñu, năn yơh, hŏng Ustaz drai, Ustaz Abdul Manan ibn Muhammad, kong kăt akan hi pă čơmai, dan pă čơmai pă phŏng kon, khan mai pă phŏng drai. Mơnưng mơnưng mơ̆ng ahwal, atau sthanapit phŏng as-salaf as-salih, ti pil pil hŏng tơmơ̆ blan Ramadan, atau tŏ ti awal blan Ramadan ni mơ̆ng kơnai. Yua năn, lơkâo hormat pă Ustaz, dan kâo wĕ Ustaz čăp đao năn yơh Ustaz Abdul Manan ibn Muhammad. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awal bơpih holan kurup dan hormat natal. Gai dan ustaz-ustaz kong či wĭt kơmăn dan hormat natal hatian kaum muslimin dan muslimat tong pih kâo. Kong tŏ tui Allah Subhanahu wa Ta'ala, tŏ čơgoi rahmat dan berkat mă tengok drai tong pih kâo. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pă atah umur drai pơgai hŏ tam hŏng bulan kong lô berkat lô rahmat Ramadan kong phŏt phŏt mulia. Dan nyeneng holan un tơpun dan syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kong hŏng rahmat ñu năn yơh drai tong pih kâo hŏ mă hrŏm kâo ti dalam majlis rơmlep kâo pă malam ni. Yơh, tơ̆ tơ̆ng hŏng jơmnôč hal-hal phŏng salaf. Keadaan-keadaan phŏng salaf, yakni as-salafus salih, kŏng saleh. Či bi sah ñu năn yơh phŏng sahabat, phŏng tabi'in, dan phŏng tabi'it tabi'in, kŏng či jơmnuan kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơgai fadilat sem kơ, jơmnuan năn kơ jơmnuan kŏng sem jeng gel. Yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏng bersabda, "Khairukum qarni yalunahum." Sesem-sem phŏng hơ năn năn yơh, gơ̆ kŏng lŏm jơmnuan kơ. Tai mai năn yơh jơmnuan ñu, dan pơtŏp mai kơ năn yơh jơmnuan kŏng pơtŏp phŏng ñu, yakni jơmnuan tabi'it tabi'in. Inăn tơlơi hâo păng hâo maklum mơ̆ng ustaz tơlơi lĕ, untuk tơlơi mư̆ kơmru tăn tŏ, mơyơi mơ̆ng gơ̆ng gao, thâo mơ̆ng hal-hal phŏng kơt, tơlâo mơ̆ng Ramadan, tăn ti pel kŏng Ramadan hâo mai tal. Inăn gai hal-hal phŏng kơt, tơlâo mơ̆ng Ramadan mai tal, năn yơh phŏng kơt năn yơh lakâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khăn tơm bulan Ramadan pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơgai phŏng kơt năn hâo tơm hŏng bulan Ramadan năn. Yua kơ lakâo mơ̆ng Allah năn rơyă kal 6 blan. Tơlâo mơ̆ng Ramadan mai tal, năn yơh, yua kơ Mu'alla bin Al-Fadl, yad'una Allaha sittata ashhur an yuballighahum Ramadan. Thumma yad'unahu sittata ashhur. Năn ñu, mơta yơh phŏng as-salafus salih năn, phŏng kơt lakâo dua pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, tŏ, pơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơgai phŏng kơt hâo tơm hŏng bulan Ramadan năn. Hơtai mai, yakni, ti pel kŏng kơt hâo tơm hŏng bulan, tơtul mư̆ hơtŏm-hơtŏm ibadat phŏng kơt năn, kŏng hâo ngă ti dalam Ramadan. Rơyă kal 6. Dan ñu gai, ong Yahya bin Abi Kathir rahimahullah kơt hâo khan lĕ, kana min du'aihim Allahumma sallim Ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbala. Makna ñu mơta yơh mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng kơt lakâo dua năn, năn yơh phŏng kơt Allahumma sallimni li Ramadan. Wahai Allah, hơ pơselamat kâo hai wă sơmgăp Ramadan. Wa sallim li Ramadan, dan hơ pơselamat Ramadan sơmgăp kâo hai wă. Dan tơtul mư̆ hai wă Ramadan năn mơ̆ng kâo. Hơ hơkĭ kŏng phŏng kơt ngă di dalam bulan Ramadan năn. Inăn, asar tŏng tua ni, năn yơh mơta di dalam kitab Lataiful Ma'arif. Dan ñu năn gai, ti pel kŏng čĕ nao tal bulan Ramadan biă biă năn, yua kơ lĕ bulan Sya'ban atau mơ̆ng bulan Rajab mai kĕ, năn yơh phŏng kơt kăn tai pơ̆ng pơgai nao kĕ, pơ̆ng pơgai nao kĕ, untuk tơtul, untuk riêng gŭ hi tơmăt, pơ̆ng pơgai năn gai, năn yơh phŏng kơt pơlô sunat. Kơ yua mư̆ kơmru, mư̆ qudwah, tui Nabi sallallahu alaihi wasallam, či bi sah ñu di dalam bulan Sya'ban. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt Aisyah radhiyallahu anha kơt hâo khan lĕ, lam sallallahu alaihi yasum syahran akthara min Sya'ban. Riwayat ñu Al-Bukhari. Makna ñu hâo mơta ôh Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt kăn hasa tal lơpeh lô čeng Sya'ban ni nao kĕ. Inan Nabi sallallahu alaihi wasallam sunat blan Sya'ban anăn lu jơ̆ng blan krai krai. Ta ñu anăn gai, riwayat mơ̆ng kăt gai, kăt hŏm ya lĕ, walam arahu sha'iman min syahri Sya'ban. Riwayat ñu Imam Muslim. Makna ñu tăn hŏm mta ôh kơ ƀôh kăt, yakni ƀôh Rasulullah mơ̆ čeng kăt ti blan Sya'ban, yakni sunat blan Sya'ban anăn. Inan kăt lu biă pi. Ata kông Nabi sallallahu alaihi wasallam pơlu lu sunat mơ̆ng blan Sya'ban anăn gai, anăn yơh yua kơ Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah kăt mơyai lĕ. Wa qad qila fi shaumi Sya'ban siyami Ramadan. Tăn mta gơ̆ng lĕ pă blan Sya'ban anăn gai, anăn yơh phŭn pơkŏt ñu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni hăt gŭp ti ngŏ blan Ramadan, yakni păl đăp. La yadkhulu fi shaumi Ramadan ala masyaqqatin wa kulfah. Makna ñu đăm ƀai pơgai hăpin lăp. Inan mulahat ñu anăn yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt lu ti blan Sya'ban anăn gai, yua kơ phung ulama blan Ramadan anăn yơh pơhăt gŭp gai, lơđăp, gai Ramadan mta anăn yơh hŏng pun. Ta ñu anăn gai, phung salafus salih anăn gai, anăn yơh ti blan Sya'ban ni phung kăt, anăn yơh hal-hal phung kăt. Anăn yơh phung kăt tŏ trim gŭp tutul Ramadan, ta ñu anăn gai, phung kăt zakat, ta ñu anăn gai tơpiă sadaqah, pơgai sadaqah. Ntŏ tŏng phung gơ̆ng kăn, phung kăn anăn. Yua kơ Anas bin Malik radhiyallahu anhu kăt hŏk hăn lĕ. Kana ashabu Rasul Sya'ban akabbu alal masahif faqara'uha wa aqu biha ad-dha'ifa wal miskin ala siyami syahri Ramadan. Makna ñu mta kông salaf anăn, gơ̆ng kông zaman tơlâo anăn. Yua kơ sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hăpin yakni hŏk ƀôh nư blan Sya'ban, yakni hăpin lĕ tơmâo blan Sya'ban mai anăn yơh kăt phung kăt kông wajib, ta ñu anăn gai phung kăt tŏng nao pă gơ̆ng tŭn ksâo, tŏng nao pă gơ̆ng tŏ phung ñu anăn blan Ramadan hŏng snăn. Ta ñu anăn gai hơtian kaum muslimin dan muslimat kông lu hormat. Ông Abu Bakar Al-Balkhi rahimahullah. Wa syahru Sya'ban syahru saqyis zar'. Wa syahru Ramadan syahru hasadiz zar'. Makna ñu anăn yơh blan ră pla đăm năm. Ta ñu anăn gai blan Sya'ban anăn blan kông tơgai čuai ê đăm năm. Dan blan Ramadan anăn yơh blan kông tơgai anăn yơh tơtul phal mơ̆ng đăm năm tơgai anăn. Yakni blan Rajab, blan Sya'ban anăn yơh či blan kông hŏng pŭ ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ntŏ ti pê kông tơgai hŏng blan Ramadan, blan kông mulia, blan Subhanahu wa Ta'ala pơtkăn Al-Quran, inan tơgai ngă ibadat tal lơbih holo, tal lơbih senang sơmgăp tơgai ntŏ ngă amal ibadat anăn. Ta ñu anăn gai kăt kơ hŏm ya, wa man lam yazra' fi Rajab wa lam yasqi fi Sya'ban fa kaifa yuridu an yahsuda fi Ramadan. Makna ñu maka găng lai ñu hŏk pla ôh. Ti bulan Rajab, ta ñu hŏ Sya'ban, ta ñu khăn tơtul phal hŏ bulan Ramadan yua hơpă. Anăn apin lai tơkai hŏ pal đăp gup ôh. Ti blan tlâo tlâo mai, yua kơ blan Rajab, yua kơ blan Sya'ban mai. Anăn pel Ramadan mai ta anăn maka ñu tơgao ti ngŏ tơkai bu, ñu tơgao ti ngŏ tơkai bu ngă ibadat kai kai. Kông găng tiêm tiêm mơ̆ng tơkai tơ̆ng pih kâo anăn. Hơtian kaum muslimin dan muslimat, kông lŏ hormat. Anăn sơrăp mai wă lĕ anăn yơh phŏng salaf as-saleh, phŏng jan gai, phŏng kơt ngă, pơka pơka ha jơmnun untuk triêm gup tơtul Ramadan anăn, anăn yơh phŏng kơt Ti sa ñu anăn yơh lơkâo dua, bơgai kơt hŏ selamat nao tơm hŏ, bơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala nao bơgai kơt mơta hŏ nao tơm bulan sunat, či bi sah ñu bulan Sya'ban, kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam pơlô lô, anăn phŏng kơt mŭt kơmru tui Nabi, tơ ñu anăn gai, tơkai tơ̆ng pih. Djă mŭt kơmru tui Nabi, tui phŏng kơt anăn kơ anăn yơh sŏ zakat, yang gai ti bulan Sya'ban anăn yơh untuk tŏng găng kăn, untuk pơjul ti ngŏ bu kơt, untuk pơjul ti ngŏ găng kăn, phŏng găng kông tŭn ksoi anăn, untuk phŏng kơt anăn triêm gai ibadat, yakni phŏng kơt nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Tơ pơlô mŭt tơngă tôm tôm ibadat, tơlâo mơ̆ng Ramadan ñu mai tal, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala bơgai taufik mai pă tơkai, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala nĕt gơnam tơkai, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơkai hŏ ngă akĭ kông Allah, gơnam akĭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, khăn mơ̆ng tơkai anăn yơh hŏng taufik mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng taufik mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn gai hŏ lăn sơleh, ata pơjăp, hŏ lăn tơm ni, anăn lŏ kah nao pơ wi kơmĭn. Oke. Dan wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anăn kâo ôn sơkŭn lŏ nao pơ Ustaz Abdul Manan Ibn Muhammad, kông kơt hŏ pô mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sơthanapip phŏng as-salaf as-salih, phŏng as-salaf as-salih, hal phŏng kŏn kơt tŏ ti awal blan Ramadan, anăn yơh phŏng salaf năm kơnai, anăn yơh kơ phŏng kŏn kơt năm hŏ khăn hi tơm hŏng blan Ramadan al-Mubarak năm kơnai. Anăn yơh hŏng phŏng kŏn kơt ngă mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sabab anăn yơh rơkâo dua nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Năm blan tơlâo mơ̆ng Ramadan mai năm kơnai, anăn yơh khăn hŏ tơm hŏng blan Ramadan năm kơnai. Dan mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng salaf năm kơnai kơ, anăn yơh phŏng kŏn kơt năm kơnai. Blan Ramadan, jing blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala jĕ pơrintah. Anăn jing phŏng kŏn kơt năm kơnai pơkă anăn sunat kông ti măt kông Ustaz pô ha sa mơ̆ng hadis Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha kông pô pơčơmai mă lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunat kông lu jing năm kơnai anăn yơh tơ ti dram blan Sya'ban năm kơnai. Anăn jing phŏng salaf năm kơnai phŏng kŏn kơt pơkă. Yua kơ jing kŏn kơt năm kơnai pơkă gai kơmru tui sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơ yua đăm pal đăp gup. Yua đăm pal đăp gup năm kơnai, ti pil mai tal blan Ramadan mai tal bu phŏng kŏn kơt năm kơnai, ti hŏ mă kơ sa lĕ, ñu năm kơnai tơgao atâo na nưng mai pă, mai ti ngŏ gup ôh. Anăn gup năm kơnai djŏ bu tadrib, djŏ bu pal đăp ñu. Anăn yơh hŏng tơkai năm kơnai, anăn jing tŏ dram blan Sya'ban năm kơnai kơ phŏng salaf năm kơnai phŏng kơt pơkă pơlu. Anăn jing tŏng pih năm kơnai phŏng Ustaz pô mai năm kơnai. Anăn yơh khăn ƀai phŏng kŏn tê tŏng pih kâo năm kơnai. Jơmrŭn mă pă phŏng kŏn tê tŏng pih kâo năm kơnai, anăn yơh ƀai mŭt tơgao. Dan pơsa mŭt tơgao. Phŏng salaf năm kơnai kơ mŭt tơgao nao ti ngŏ gĕ blan Ramadan. Wa mŭt tơgao ti ngŏ blan Ramadan anai, anăn yơh phŏng kŏn kơt năm kơnai kơ khŏm prăng prai. Ngă mơ̆ng jơnih jơnih ibadat, pơlu lơkâo dua, pơlu ƀai Quran, dan mơnơ̆ng kơ anai sadaqah, dan nao pă phŏng kŏn găng muslimin, phŏng kăn tơman năm kơnai, untuk triêm gup mơ̆ng dram blan Ramadan anăn, dan tâo păn pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn ơ mŭ mĭt wa tian tian tŭng pih kông lŏ hormat. Yua anăn pơ anai drei hormat mơ̆ng hal phŏng salaf, dŏ ti awal, tlâo mơ̆ng Ramadan tơmă metal. Yua anăn ta phŏng salaf hal phŏng kăn kơ̆t yua ƀơi wă dŏ ti dram blan Ramadan. Yua anăn Ramadan akan hĭ tơmă metal pă drei, hơdôm drei kơ nao anai. Yua anăn ta ti ba kơ mei păng pă ustaz drei hơgang kơ Ustaz Falahuddin Ibn Zakaria, kơ akan hĭ pơčmai khan pă phŏng drei lĕ. Ta phŏng salaf mơ̆ng kơnai. Mơ̆ng kơnai ti măt mơ̆ng Ustaz Abdul Manan, phŏng salaf tlâo mơ̆ng blan Ramadan metal. Kơ kơnai prŏng jri jri bơdan. Bơ dram blan Ramadan wă. Yua anăn Ustaz Falahuddin, ta phŏng salaf mơ̆ng kơnai dŏ ti dram blan Ramadan anai ta phŏng kăn kơ̆t mơ̆ng kơnai prŏng prai yua ƀơi. Ta phŏng kăn kơ̆t mơ̆ng kơnai ngă ih pơtat yua ƀơi mơnơ̆ng. Yua anăn lăn anai mơ̆ng kơnai lơkâo nao pă Ustaz Falahuddin pơčmai mơ̆ng hal salaf ti dram blan Ramadan anai. Anăn lơkâo dua Ustaz, falyatafaddal mashkura. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hơtai mơ̆ng mơyom nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hơlăn lơkâo syukur ôn pôn nao pă sahabat hơlăn anăn yơh Ustaz Musa bin Abdul Azim, kông či agang sơmrok sơmrulកម្មវិធី pă malam anai. Tơl ñu anăn gai lơkâo hormat nao pă ustaz-ustaz đa či wĭt kơmăn sơpi hơlăn pă malam anai, ñu anăn yơh Ustaz Abdul Manan dan Ustaz Ahmad. Tơl ñu anăn gai lơkâo hormat nao pă ong ong, mei mei, mĭt wa dai sơai tŭng pih. Kông kơpŭng tŏ tam đan កម្មវិធី pơčmai mơ̆ng hơkôm rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala dŏ ti malam kông lŏ rahmat dan berkat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz Musa, sơmdai lăn măt čmai kơ? Măt čmai, măt čmai, alhamdulillah, hŏ. Alhamdulillah, lăn hơi បញ្ហា internet, sebab អាកាសធាតុ jan. Okey, alhamdulillah, măt čmai, măt čmai. Kơnai Ustaz Abdul Manan măt kloh kloh kơnai, hŏ. Măt si čmai kơ pă Ustaz Abdul Manan. Taib. Yua anăn Ustaz Musa lăn kâo bŏ srai piă puăn hŏng pơka pơka mŭ jơmnuôn kông drei tơtul bulan Ramadan, nah. Yua anăn drei tăt mă lŏm yua lĕ bulan Ramadan, ñu kơ či ha sa bulan kông phăt phăt prŏng. Dan ñu kơ či bulan kông phăt phăt gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ñu kơ či ha sa bulan kông agak agang kông mukmin, agak agang kông iman čư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ anăn phăt phăt sơbai sơkơ hŏng bulan Ramadan, bulan Ramadan pơ anăn. Ya, baiklah, memang. Gang pah hơtôm hơtôm bah bang syurga, dan gang kơ hơtôm hơtôm bah bang neraka, dan gang wă srăng hơtôm hơtôm syaitan. Yua anăn bơ sơnă či lĕ agang kông mơta akal sơnăng khê pơ anăn kơ kăt akan hĭ kăt khŏm prŏng preng, ataupun usaha tŏ êlam bulan Ramadan pơ anăn, hŏng kơ hŏng ngă hơtôm hơtôm amal kông saleh. Yua anăn drei pơ anăn djă tơtul bulan Ramadan pơ anăn kơ drei bi sa ñu anăn yơh drei djă hơtai. Djă thâo đa pă fadilat, fadilat kông tŏ ti dơlam bulan Ramadan. Kơyua dơlam ha sa hadis, ñu anăn yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, dơlam hadis qudsi, "كل عمل ابن آدم له إلا الصيام، فإنه لي وأنا أجزي به." Găl găl amal mơnuih Adam kơ anăn kơ sơmngap ñu, "إلا الصيام فإنه لي." Allah Ta'ala lĕ, melainkan aơ maka ñu pơ anăn kơ sơmngap kâo. "فإنه لي وأنا أجزي به," dan kâo gang kông balasan pơ ñu, yakni ƀu aơ pơ anăn. Yua anăn drei ih ƀuh lĕ aơ pơ anăn ñu kơ či ha sa fadilat kông phăt phăt prŏng ti si Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ anăn kơ kăt jaza balasan pơ hŏng rup angkat. Taib. Yua anăn drei djă thâo gai piă puăn hŏng dơlam bulan Ramadan pơ anăn kơ ñu mơta ha sa malam, ñu anăn yơh malam Lailatul Qadar. Ha? pŏng ngă amal ibadat dŏ hăm mlam kơi anăn kơ ñu terlebih siam jia ngă ibadat dŏ di dalam bulan kơi kơ anăn kơ 1000 bulan. Yua anăn drei kơ anăn djă brei đơmlai nao pah ñu. Yua anăn wasana jing yua lĕ drei ngă amal ibadat dŏ dalam bulan Ramadan. Jing bi sa ñu drei mơ̆ drao nao ti ngŏ 10 akhir nai bulan Ramadan kơ anăn, insya Allah drei akan hitam hŏng mlam Lailatul Qadar. Đai sawai pơwăt, ha? Đai sawai pơwăt drei, ƀu dŏ ƀai jia, drei ngă ñu kơ anăn pơtiŭ mlam kông tŏ dalam bulan Ramadan kơ anăn, kơ drei ti hŏ ƀuh tanda-tanda, ataupun sanya-sanya nai mlam Lailatul Qadar. Ôkê dah, kơ pơntai wasana jing yua lĕ drei mơ̆ drao di dalam buah ibadat nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Dŏ di dalam bulan Ramadan dan jing bi sa ñu 10 akhir nai bulan Ramadan kơ anăn, insya Allah, drei tơm pih kâo akan tơm hŏng mlam Lailatul Qadar, đai sawai pơwăt. Dan jing ngai bulan Ramadan ñu kơ jing ha sa bulan kông Allah Subhanahu wa Taala pơtrŏn di dalam ñu kơ anăn ha boh kitab, kông phŏt phŏt siam jing kitab kơi kơi ñu anăn yơh kitab Al-Quran. Kơyua di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman lĕ, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Bulan Ramadan kơ jing bulan أنزل فيه القرآن, găng pơtrŏn dŏ di dalam ñu, anăn yơh Al-Quran. Ha? Yua anăn, Al-Quran gơ̆ termaklum yua lĕ ñu kơ jing ha sa kitab kông phŏt phŏt siam jing kitab kơi kơi. Ha? Yua anăn, ñu trŏn kơ anăn dŏ dalam bulan kông mulia. Ha? Ñu anăn yơh bulan Ramadan, dan ngă brei ñu kơ anăn kla jing kitab kông siam jing găng, ha? Kông siam jing găng. Yua anăn drei tơm pih kâo djă brei đơmlai, ha? Ataupun thâo mơ̆ng fadilat, fadilat kông tŏ di dalam bulan Ramadan. Untuk kơ, untuk drei kơ anăn nah, usaha pơ̆ng brei ngă amal ibadat nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn wasana jing yua lĕ sa arăng ha lăn Allah Subhanahu wa Taala. Găt hŏ thâo ôh mơ̆ng đơmlai bulan Ramadan, ataupun găt hŏ brei yom ôh nao pah bulan Ramadan kơ anăn, tentu bulan Ramadan samrăp găt kơ anăn, yua kơ bulan kơi kơi kơi. Ôh mơ̆ anăn lĕ ti hŏ kăn ibadat ôh, ti hŏ kăn pŭ taat nao pah Allah Subhanahu wa Taala ôh, găt ngă yua kơ bulan kơi kơi anăn kơi. Yua anăn, pơ anăn kơ samrăp arăng hlei, arăng kông ti hŏ brei đơmlai ataupun brei yom nao pah bulan Ramadan ôh. Yua anăn arăng kông brei đơmlai nao pah bulan Ramadan. Anăn yơh kơ jing arăng kông kơ pơ̆ng brei ngă amal ibadat nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Ha, jia sdang kơ anăn, Ustaz Abdul Manan găt hŏ ih ƀă srai kơ ngŏ kơ anăn kơ, mơ̆ng phŏng salaf kơ anăn kơ phŏt phŏt mơ̆ drao. Ha? Phŏt phŏt mơ̆ drao sa hing kơ ka Ramadan mơ̆ tal ôh kơ anăn kơ lakao dua nao pah Allah Subhanahu wa Taala 6 blan tơlăm mơ̆ng bulan Ramadan mơ̆ tal. Đăm khăn tơm mơ̆ng bulan Ramadan. Dan apabila ngă amal ibadat dŏ di dalam bulan Ramadan yơh, kơ phŏng kơ anăn 6 blan kơ lakao dua nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Wĕ Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ amal ibadat rơbah găt. Yua anăn hŏ mơ̆ anăn lĕ phŏng salaf kơ anăn kơ, phŏng kơ anăn kơ phŏt phŏt mơ̆ drao di dalam buah ibadat nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Dan triêm gŭp sai rơbah găt untuk ngă amal ibadat dŏ di dalam bulan Ramadan kơ anăn untuk brei hŏ lŏ. Yua anăn tian Islam kông dŏ hormat. Yua anăn ngai đăm brei drei tơtuôl bulan Ramadan kơ anăn kơ, tơlăm bulan Ramadan mơ̆ tal kơ drei djă taubat nasuha, taubat kông spai lai, taubat kông ti hŏ wĭt tơlŏp ôh, đa tuah pơka kông maksiat nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Dan gŭ taubat kơ anăn ñu kơ jing ha sa pơka kông Allah Subhanahu wa Taala hŏ jơmrôñ mơ̆ pah drei tơm pih kâo. Đei jing arăng, đei jing arăng kông iman jư nao pah Allah Subhanahu wa Taala. Yua tui firman Allah Subhanahu wa Taala lĕ, "يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا." Wahai arăng-arăng kông iman, taubat wĕ phŏng hơ nao pah Allah ha keadaan taubat kông nasuha. Taubat kông spai lai, taubat kông ti hŏ wĭt tơlŏp ôh, nao tuah pơka kông maksiat nao pah Allah Subhanahu wa Taala ha ƀăng kơ. Yua anăn tơlăm bulan Ramadan mơ̆ tal kơ drei tơm pih kâo djă pah čih saat gŭp drei hŏng drei taubat ai ôh nao pah Allah Subhanahu wa Taala, jing kông hŏ kông sgong rơbah drei. Yua anăn, di antara pơka kơ ñu anăn yơh kơ ñu anăn yơh kơ drei kơ anăn djă pơlô kăn pĕ Al-Quranul Karim dŏ lăm bulan Sya'ban, ha. Untuk drei phŭk hăt gŭp drei, Tơlam bai Al-Quran tŏ di tơlam bulan Ramadan. Jua yơh tơngai bai anŭn bai Al-Quran kơ tơ bulan Ramadan. Tơtapi bulan Ramadan čăp nao tơngai ƀơ̆ng ƀơ̆ng klă ñu. Tơngai tơ hŏ pah Al-Quran ôh kơ ôh. Kơ ngă lĕ kơna yua anŭn kơ ti hŏ jao. Yua anŭn pơsăn na ji lĕ tơ yua anŭn pă phŏng salaf saleh. Yua kơ Ustaz Abdul Manan kơ hŏ pă sai kơ phŏng kăn kơ anŭn ƀu gă, phŏng kăn tơlam pu, mơ̆ yua sunat tŏ tơlam bulan Syaban. Dan mơ̆ tơgao ni tơlam pu bai Al-Quran, đăm ai kơ đăm bai či ka phŏng kăn gŭp kăn kơ anŭn, đăm bai tơtul bulan Ramadan. Hŏ anai lĕ kăn kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ phăt phăt bai đăm lai, bai yom, nao pă bulan Ramadan. Yua anŭn ngai hơtian Islam kông lu hormat ka kông tơlơi djă tơtul bulan Ramadan pơ anŭn, anŭn yơh tơlơi jrim gŭp tĕ rơbah tơlơi pơ anŭn, kơ iâu lĕ tơlơi mơgu. Mơgu hơkŏm hơkŏm kông piă puăn hŏng pu tŏ di tơlam bulan Ramadan. Ustaz Salahuddin. Naam. Lŏn kơ anai mơ̆ dŏ tơlơi lăkao mơ̆ng Ustaz anŭn yơh pơčmai mơ̆ng hal salaf tŏ tơlam blan Ramadan anŭn. Lĕ ta phŏng salaf anŭn tŏ tơlam blan Ramadan anŭn, phŏng kơt anŭn mơ̆ kơ anai pơkơ̆ng prai ñu pơgai tŏ tơlam blan Ramadan. Kăn ƀơi Ustaz ƀă sai mơ̆ng hal salaf tŏ tơlam blan Ramadan anŭn. Taib, yua anŭn đa sa lĕ pĕ wili tơlơi kơ anŭn kăn ta khai anai yơh. Yua anŭn tơ ih ƀuh lĕ phŏng salaf kơ anŭn pơsăn na ji lĕ tŏ tơlam bulan Ramadan. Kơ phŏng kăn kơ anŭn phăt phăt mơ̆ tơgao di tơlam pu ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, piă puăn hŏng pu bai Al-Quranul Karim. Ka bai Al-Quranul Karim, či stai ñu, phŏng salaf kơ anŭn kơ hơpin lai bulan Ramadan mơ̆ tang kơ anŭn. Kơ kơt ƀơ̆ng ƀơ̆ng klă, ƀơ̆ng ƀơ̆ng pu, ka ngĭ kĭ ka đăm bai kĭ, đăm bai mơ̆ tơnot nao ti ngŏ pu bai Al-Quran. Pu bai Al-Quran tơ̆ng kơ mơnơ̆ng mai kơ bai Al-Quran kơ anŭn, găl găl klao hơgai kơ anŭn kơ tơmăt. Hŏ anai lĕ tơmăt tŏ di tơlam bulan Ramadan. Kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ phăt phăt mơ̆ tơgao di tơlam pu bai Al-Quran. Dan yua anŭn ngai phŏng salaf rahimahumullah kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ mơ̆ tơgao gai piă puăn hŏng kơ, piă puăn hŏng smiăng tŏ di waktu malam. Anŭn smiăng tŏ di waktu malam. Anŭn kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ phăt phăt mơ̆ tơgao. Sehingga kơ mơnơ̆ng mơ̆ng phŏng salaf kơ anŭn kơ kơt smiăng kơ anŭn kơ hăm lăm ƀĕ ta. Hăm lăm ƀĕ ta. Kadang-kadang tơlơi agama Islam tơlơi mơ̆ jơmnun, pơsăn na ji lĕ imam kơ anŭn smiăng kơ mơta sĭt, tơlơi kơ anŭn mơ̆ sa lĕ kơ, mơ̆ sa lăm ta tơlơi kơ anŭn kăn yua lĕ ti hŏ pă tai ôh, nao ti ngŏ imam, imam kông pĕ ta ta kơ anŭn. Pơntai phŏng salaf kơ anŭn kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ mơ̆ kơmru tui Nabi tơlơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hŏng phŏng kăn kơ anŭn, hŏng phŏng kăn kơ anŭn kơ mơnơ̆ng ñu smiăng kơ anŭn kơ smiăng hŏng pĕ ta ta, hŏ anai lĕ smiăng kơ anŭn kơ mơ̆ pĕ wili, mơ̆ pĕ wili ri. Dan ka anai kơ yua anŭn yơh kơ piă puăn hŏng sadakah, sadakah mơnơ̆ng ñu tŏ tơlam bulan Ramadan. Phŏng salaf rahimahumullah, phŏng kăn kơ anŭn kơ tơntơm hŏng pu, tơntơm hŏng pu ngă pơka pơka kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdai tŏ tơlam bulan Ramadan kơ anŭn kơ phŏng kăn kơ anŭn kơ mơ̆ tơgao di tơlam pu sadakah gai tŏ di tơlam bulan Ramadan. Yua anŭn kơ ih ƀuh lĕ pĕ wili kơ anŭn kơ ñu kăn ta khai anai yơh, insya Allah lĕ akan hĭ pĕ wili anai untuk Ustaz gai hơgăng kơ yua anŭn yơh, Ustaz Ahmad. Yua anŭn kâo pul pĕ wili anai nao gai Ustaz Musa đa či găng kông sơmrăp sơmrô kăm ƀĕ ti pam lăm anai. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lơkâo ôn skul lu nao pă Ustaz Salahuddin bin Zakaria, kông pơčmai mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hal salaf tŏ di tơlam bulan Ramadan al-Mubarak. Yua anŭn tơlơi hormat mơ̆ng Ustaz mơ̆ng kơ anai mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hal salaf tŏ di tơlam bulan Ramadan mơ̆ng kơ anai. Anŭn yơh, jing Ustaz kơ hŏ pơčmai mơnơ̆ng mơnơ̆ng anŭn yơh, ti ngŏ tơlơi agama kông Muslim anai, anŭn yơh, ƀing tơlơi anai mơ̆ng kơ anai mơ̆ tơlơi svai jol. Ƀing tơlơi anai mơ̆ng kơ anai svai jol, Atau bi drei năn kơnei tuah mpu mơ̆ng fadilat mơ̆ng blan Ramadan. Hơbĭn lai yơh drei thâo mơ̆ng sara prayau atau fadilat mơ̆ng blan Ramadan kŏng Allah Subhanahu wa Taala kurnia atau pơtăl ñu jia nikmat jia kơđô ŏn tŏ drei agang kông mukmin, agang kông muslim năn kơnei. Năn yơh mesti drei năn kơnei prơng preng. Prơng preng tŏ ti dram blan Ramadan al-Mubarak năn kơnei. Yua kơ phŏng salaf, kông phŏng kon kơt năn kơnei hŏ thâo dan hŏ jŏl. Jŏl đơ̆ng mơ̆ng đơmlai blan Ramadan al-Mubarak anei, yua anăn jing phŏng salaf năn kơnei, jing phŏng kon kơt năn kơnei prơng preng bi biai tŏ ti dram blan Ramadan, kông prơng năn kơnei čŏng mơ̆ng blan, kông prơng năn kơnei lô jing prơng tŏ ti dram blan krai krai. Ôsa hŏ pŏk tơ mai kĕ mơ̆n anăn yơh tŏ ti dram blan Ramadan năn kơnei mta mlam Lailatul Qadar. Pơ mlam Lailatul Qadar năn kơnei ñu mta ha sa mlam. Tŏ ti dram jơmnao mlam tŏ ti dram blan Ramadan năn kơnei. Yua anăn, yua hơbĭn lai yơh, pô drei năn kơnei khĭn hŏ tăm mlam, ha sa mlam kông afdal jing 1000 blan năn kơnei, anăn yơh mlam Lailatul Qadar anăn. Yua lĕ yơh pô drei năn kơnei pơji jim, yua lĕ yơh pô drei năn kơnei tui đan, anăn yơh hŏng drei năn kơnei pơtơ̆ng kăn mlam anăn hŏng găl găl mlam tŏ ti dram blan Ramadan. Mesti kơ drei năn kơnei hŏ tăm hŏng mlam Lailatul Qadar, hŏng ti hŏ čăm ƀai drei năn kơnei tui čơga čang iĕ, alamat ƀai ñu, sanya ƀai ñu, anăn yơh hŏng drei năn kơnei čơga pă găl găl mlam anăn kơ drei năn kơnei djŏ pơdrơh, drei năn kơnei djŏ hŏ ngă, anăn yơh pơtiŭ mlam drei hŏng jơnih jơnih ibadat, tŏ tơ̆ng smiăng, ƀai Quran, lơkâo dua, dan jơnih kơ kơ anăn kơ kông phŏng salaf, kơt tŏ khŏm prơng, khŏm prơng tŏ ti dram blan Ramadan kơnei. Dan drei kơnei hŏ thâo, hŏ măt mai kĕ mơnê, kông ôsa drei hŏ pŏk anăn yơh hal salaf tŏ ti dram blan Ramadan, tŏ ti dram blan Ramadan năn kơnei hŏng Al-Quran, anăn yơh Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i năn kơnei, riwayat lĕ kơt năn kơnei năn tơmat Quran tŏ ti dram blan Ramadan năn kơnei anăn yơh 60 ƀăng. Hal pô Imam Shafi'i anăn yơh 60 ƀăng tŏ ti dram blan Ramadan. Yua anăn ta hal drei anei wơ̆t năn kơnei. Yua anăn ti măt lĕ phŏng kon kơt 60 ƀăng, yua anăn bi ŏn drei năn kơnei hŏ gĕ ha ƀăng atau dua ƀăng, bi ñu hŏ tơmat Quran nanao. Yua lĕ yơh pô drei năn kơnei tŏ ti dram blan krai krai pô drei hŏ tơmat ôsa. Imam Shafi'i lĕ găl găl blan tơmat 30 ƀăng, pô tŏ ti dram blan Ramadan năn kơnei 60 ƀăng. Yua anăn drei năn kơnei anăn, ha thŏn pô ngai pô bi hŏ gĕ, bi ŏn ñu kông bi hŏ tơmat ha ƀăng gai tŏ ti dram blan Ramadan al-Mubarak kông jing blan kông Allah Subhanahu wa Taala pơtrŏn Al-Quranul Karim năn kơnei. Yua anăn lăn kơnei lơkâo hormat dan ŭn skŭn lô nao pă Ustaz Falahuddin bin Zakaria. Yua anăn pă tơmơ meta pă Ustaz drei anăn yơh Ustaz Ahmad bin Abdullah. Lơkâo kơrup dan hormat Ustaz pă mari jơlan taih pă meta lăn kơnei. Ustaz, assalamualaikum. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jơlan mai taih, mta ngai tan lăng tu nô. Masya Allah, masya Allah. Kabar baik mana? Insya Allah. Sengkem lĕ, ya, tam gak mlam anei, nao tơwah mlam anei, kâo Allah Subhanahu wa Taala čuai barakat pă phŏng drei dan pơtăl manfaat nao pă umat Islam drei. Yua anăn Ustaz Falahuddin mă kơnei kơt hŏ pŏk mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hal salaf tŏ ti dram blan Ramadan. Sơthanaphi phŏng kon kơt, ka kơt khŏm prơng preng pă kơt tŏ ti dram blan Ramadan mă kơnei. Yua anăn ngai lăn kâo bi Ustaz pŏk pă čơmai mơnơ̆ng mơnơ̆ng ngai mơ̆ng hal phŏng salaf anăn ngai tŏ ti dram blan Ramadan anăn ngai. Pơtăm mơ̆ng Ustaz Falahuddin, tao hal phŏng kon kơt anăn, yua pơ mơnơ̆ng ngai. Ŏn tŏ drei năn kơnei păng măt blŏng, pô drei năn kơnei pă kơ pơji jim, mơ̆ kơmru tui prơng ti tŏ phŏng salaf năn kơnei. Yua anăn lơkâo Ustaz pă čơmai anăn yơh Ustaz Ahmad bin Abdullah, lơkâo hormat Ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semblaing kơ nô tu nô. Čơmai sem, alhamdulillah. Alhamdulillah. Anăn, alhamdulillah, syukur ôn ba Allah Subhanahu wa Taala kông đai lhâo pơtăm tơkai tơ̆ng pih kâo mai tŏ lŏm ha sa majlis kông lô barakat lô rahmat anei. Anăn gai hŏ ba gai syukur ôn ta lô rais majlis Ustaz Musa kông đai lô khneh khneng gĭp čăm kam witi anei đăm-bai psŏp sai atau pơtăl pŭ pơnasihat dan pŭ pơhata hơjơmnun ta lô ŏng mai mi wa ta sai tơ̆ng pih kông tŏ tui dan păng. Dan anăn gai hŏ ba gai syukur ôn ta lô wek min wek min dê tơ̆ng pih kông hŏ čơmlai pêl wêlia kông hŏ đăm lai sơngăp phŏng kơt. Ŏn tŏ hi ƀañ čai atau čai rŭm lĕ čơmneh đơ̆ng hơjơmnun kông wek wen mơ̆ng gơ̆ng ukama Islam drei. Dan yua anăn gai hormat atal au mai mi wa tơi sơai tŏng pih, kông tŏ tui đan păng majlis pă waktu anei. Anăn alhamdulillah, ih ƀuh leh tŭn tŭn tơgai hơi pŏk, mơ̆ mơi ƀŏk srai, atâo mơ̆ mơi pơhata gao lŏm gơ̆ng gao salaf saleh. Kông phŏng kơt trim lĕ kơnă săm găp Ramadan ƀuh kơt ih mơi tal. Yua anăn tơgai hơmat yơh, tŭn tŭn tơgai hơtô găng ƀŏk srai, tŭn tơgai mơi blŏk. Yua anăn, insya Allah, săm găp mlam anei gai anăn yơh, aset skă, pă waktu kông tôl peh, anăn hơlăn čô rôm aset skă gai, đăm-bai pơhata gŭp, dan yua kơ čai rơmlek, đăm-bai gai tŏng pih kâo mơ̆ nao amal, antŏ mơ̆ mnafat mơ̆ng ñu, blan kông lô berkat, blan kông lô rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn tơgai tŏng pih kâo hơpăr malum yơh lĕ Ramadan ñu či hasa blan. Kông đai tơgai mơ̆ lĕ lô berkat, lô rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông pơ̆ng lĕ Ramadan al-Mubarak. Tơgai hơpăr malum tŏng pih kâo, yua tơgai tŏng pih kâo anei sat ta čơgang kông iman čih hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơgai tŏ găk sa ñu mơ̆ng teh tơnei mai. Dan yua anăn gai găng salafus saleh kông tơgai hơmat tŭn tŭn tơgai hơƀŏk srai anăn yơh phŏng kơt kơnei anăn kơ mơ̆ kâo. Trim lĕ kơnă pĕ pĕ, antŏ hi pơčhôm hŏng blan kông lô berkat lô rahmat anei. Yua anăn phŏng kơt hui trim yua mơ̆ng tŭn tŭn tơgai hơpŏk anăn yơh trim mơ̆ng tlâo Ramadan mơi tal. Sơheng kơ pĕ lĕ Ramadan hi mơi tal anăn kơ kơt tŏ ta trim lĕ kơnă anăn kơ. Dan sơheng kơ Ramadan mơi tal anăn kơ, phŏng kơt kơnei anăn tŏ ta găk sa, hơkĭ kông kơt kơnei khŏm trim lĕ kơnă mơ̆ng teh tơnei mai đăm-bai mơ̆ mă anăn wăt lăm blan kông lô berkat, blan kông lô rahmat anei. Anăn yua lĕ tơ ia mơi pă phŏng salaf saleh wă phŏng kơt kơnei anăn, tơ tŏng gơ̆ng ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ phŏng kơt mơ̆ kâo. Rơbiă mơ̆ kâo phŏng kơt kơnei anăn yơh kơt hŭ kăn đơ mơ̆ kâo mal ni klă mal teh anăn ôh, bahkan phŏng kơt kơnei anăn mơ̆ kâo găl găl bap kông đai či gơ̆ng ibadat săm găp pơčĕ gŭp phŏng kơt nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn kơt hŭ ƀuh ƀơ̆ng klă ôh. Pơgai ta gơ̆ng kông ngă nao ñu pơčĕ gŭp nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ phŏng kơt tŏ ka pia tŏ găk sa tŏ čư jiem ngă. Dan yua anăn gai, gai thâo yơh ƀă lĕ tŏng pih kâo lĕ, hơpĭn lĕ dan ơ mơi tal tơgai tŏng pih kâo čơgang kông mukallaf anei kơ jao ơ. Lơ̆k leng ta găng kông uzur. Lŏk kơ tơgai hơmat gai mơ̆ng gơ̆ng pahla atâo fadilat ơ anăn yua pơ. Găng salafus saleh, phŏng kơt kơnei anăn hơpĭn lĕ phŏng kơt găng ơ, anăn phŏng kơt čơkă gŭp phŏng kơt kơnei anăn, mơ̆ng hi khut atâo mơ̆ng hi khat ƀơ̆ng pahla phŏng kơt khŏm ơ. Yua anăn hơpĭn lĕ waktu ơ rơbah kơt, yua anei waktu gai ơ rơbah kơt kơnei anăn kơ phŏng kơt kơnei anăn găk sa ñu. Či jiem ka pia ngă ih pơ ơ rơbah phŏng kơt kơnei anăn pơgai lhiu atâo pơgai khut pahla. Hŏng phŏng kơt kơnei anăn pă đah tah mơ̆ng pŭ mơjai mơđăm čơnih čơnih, kông đai pô pơnŭ mơjai lĕ gom mơjai kông hơpă mnafat ôh bi seh ñu. Lŏk phŏng kơt kơnei anăn găk sa, gŭp kơt đah tah mơ̆ng nư manusia. Sebab lĕ hơpĭn lĕ tơm nư manusia kăn tơlô, gơ̆ng kông hơsiam ôh anăn akan hi mơjai, akan hi pah kŏ ñu lô lô gai. Yua anăn phŏng kơt tañ tơp čư jiem găk sa pĕ pih lĕ kiêm. Sơheng kơ phŏng kơt mơnưng, pĕ kông đai lĕ Ramadan mơi tal, pĕ kông phŏng kơt ơ kơnei sơheng kơ mơnưng kâo, tŏ lăm sang. Yua tơm jai lĕ i'tikaf atâo tŏ lăm sang hŏng nao lai ôh. Pĕ kông phŏng kơt pĕ mơ̆ng sang năm kơnei anăn mơleng kăn pĕ nao smiang pơ jamaah atâo kai nao kơ, yua anei hajat kông sơmkăn sơmkăn. Kơ yua kơt huĭ, pĕ kông kơt kơnei anăn nao tơm hŏng vông atâo phŏng mơnuih lô lô kơnei anăn ngă pơgai, gŭp kơt kơnei anăn lhiu atâo khut pahla kông kơt khŏm kơ̆ng ơ, mơ̆ng sŭp yơh, pŭn ti gai. Anăn yơh yua kơ Abu Dhar radhiyallahu anhu kơt hŭ lĕ ƀă lĕ, "Idha sumta fatahaffaz mastata'ta." Pơ anei lĕ hơpĭn lĕ phŏng hư ơ, atâo hơpĭn lĕ hư ơ, pơgai hư čơkă, pơgai ngă, pơgai găk sa ơ hư kơnei anăn, mơ̆ng hiu pahla, mă anei yua mơ̆ng hiu pahla anăn, tui hơkĭ kông hư ai ngă čư. Yua anăn ƀă sĭn či tơgai kơnei ai găk sa, ka pia gŭp tơgai mơ̆ng pơka pơka kông ngă pơgai khut ơ, atâo ngă pơgai khat ƀơ̆ng pahla ơ tơgai kơnei, pŭ tơgai tơ ngă ñu, pŭ tơgai tơ čư jiem. Anei či pŭ mơ̆ kâo rơbah phŏng salaf saleh. Yua anăn gai yua kơ kơt hơpă kơ lĕ wa kana Talqun, yua anei hơgăng kông đa ngin Talqun bin Qais, kơt kơnei anăn, hơpĭn lĕ kơt ơ, kơt kơnei hŭ nao lai ôh, kơt hŭ kpĕ nao lai ôh, mơleng kăn ta kơt kpĕ nao smiang. Yua anăn mơ̆ng anei yua ƀuh lĕ phŏng sahabat radhiyallahu anhum atâo găng phŏng salafus saleh, phŏng kơt hơpĭn lĕ kơt ơ, kơt Kơ mơ̆ng gơ̆ng pơka pơka kông ngă bai khat ƀơ̆ng atâo bai khut pah lap kông tơ. Yua anăn yua lĕ ti iĕ mơi wơ̆ mơ̆ng amalan krai kơ kông phŏng, gang tlâo tlâo tŏ ngă. Anăn yơh, yua kơ ti umat lŏm kơ anei anăn yơh ti tŏ hŏng gang salaf saleh, jơmpuh Al-Quran. Yua anăn Quran wơ̆ sơmgăp phu bai Quran ti hupar malum gai lĕ, Quran ñu blan Ramadan, jơ blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkŏn Al-Quran. Yua anăn phŏng kăt či yơm bai Quran bai hŏ lŏ. Sơhing kơ ƀu tơmăt Quran kơ anei anăn kơ sơmgăp phŏng kăt wơ̆ kơ mư̆ tơkăo pĕ pĕ. Yua kơ ti umat lŏm kơ anei kơ dan kơ anei kơ phŏng kăt kơ anei anăn mư̆ tơkăo pĕ bai ƀañ Quran. Yua kơ ti umat kơ anei lĕ Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, kăt kơ anei bai čŏp Quran kơ anei anăn găl găl klâo mlam kơ anei anăn. Dalam hơblan kơ 30 ƀăng tơmăt, hŏ anei lĕ hơgai kơ ha ƀăng tơmăt. Anei či ƀu mư̆ yŏk čơtŭk đa atâo ƀu mư̆ tơkăo rơbŏh kăt. Bơ sĭn či Ramadan wơ̆, thŏm đa blan thŏm đa kơ hơgai ha ƀăng tơmăt, mă tal Ramadan wơ̆ kơ hŏ kăn tŭ anăn. Nă, hŏ anei lĕ kăt čŏp ha sa kôn hŏng tua, hŏ anei kăt čŏp 60 ƀăng tơ. Anei ƀă lĕ kăn mư̆ tơkăo pĕ pĕ. Pơ 60 ƀăng anei hŏ jeo ôkê, čơbă pĕ lŏm smiăng tarawih. Pĕ lŏm smiăng, atâo smiăng tarawih, atâo smiăng fardu, hŏ anei lĕ pĕ anei đơ tơ kơ mơ̆ng ngiu, mơ̆ng ngiu smiăng. Hŏ anei lĕ phŏng kăt yŏk čơtŭk đa pĕ pĕ. Ri ăp ƀu tơ̆ng smiăng tarawih. Ñu čơ ha sa pơka phŏng tơkai tŏng pĕ kăo kua ngă lŏm blan Ramadan. Phŏng tơkai hŏ kua leh ƀơ̆ng ôh, hŏ kua kla, hŏ kua kla ñu. Lŏ nao gang salaf saleh mtla phŏng kăt kơ mư̆ tơkăo pĕ pĕ gai lŏm ƀu smiăng. Ƀu smiăng anăn kơ hŏ kăn ôh tơkai smiăng hăp nŏ, smiăng plŭp plăp plŭp plăp, mư̆ tơploh, mư̆ tơngăn lĕ smiăng gai. Bahkan phŏng kăt kơ anei mư̆ tơkăo. Lŏ nao sơhing kơ mơnơ̆ng kâo mư̆ tơkăo smiăng tơ anăn yơh, yua kơ Imam Az-Zahabi rahimahullah kăt hơpă mơ̆ng ha sa kisah rơbŏh hơgang mơngăn kăt Abi Muhammad Al-Lubban. Kơ lĕ kăt kơ anei anăn tăn tơm blan anăn yơh thŏn 427 Hijrah. Pơ anăn kăt tŏ ti tơmăn Baghdad. Kăt smiăng tarawih, lŏ kơ anei anăn, kăt ngă măm smiăng tarawih hăp blan, lŏ yơm kơ anei anăn. Hŏ anei lĕ hơtai mơ̆ng kăt smiăng, lŏ kơ kăt hŏ tơpĕ mơ̆ng masjid. Kăt tŏ lĕ masjid smiăng ƀĕ waktu subuh. Hŏ anei kăt mư̆ tơkăo pĕ pĕ pă smiăng mlam. Anei ƀă lĕ, gang mơ̆ng tlâo kơ anei anăn, kăt mư̆ tơkăo tơnă tŭ anăn. Kông tơ lŏ lŏ kơ mơ̆ng čơnam phŏng gang tlâo tlâo anăn kơ yua kơ mơta As-Saddad bin Aus kơ anei anăn. Kăt kơ anei pĕ mlam kăt khĭ mơ̆ng đei. Yua lĕ kăt đei wơ̆, hŏ anei kăt đei kôh pơgah đei mơgah yua kơ kăt pơm yao yua kơ sa thŏn ñu čĭt kông đa kơ mư̆ đei čeng ôh klei. Kơ tơnă ta ñu tŏ plŏng anăn. Lŏ nao kăt lĕ sơmgăp rup kăt añ lĕ bơ lĕ Allahumma inna jahannam la tada'ani anam fayaqumu ila musallahu. Hŏ anei lĕ pĕ anăn kơ anei anăn kăt mjai kơ añ lĕ neraka jahannam kơ anei anăn, hŏ wai kăt ôh, hŏ ƀơ̆ng ƀơ̆ng klă kăt ôh. Lŏ nao pơ kăt kơ anei anăn, kăt tŏ đei. Yua anăn pĕ anăn kơ anei kăt kơ pŏk kŏ, yua anăn smiăng ƀơ̆ng. Yua anăn kăt tŏ snăng pah hơtai gŭp kăt yua anăn. Anei či hal, mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hal gang kông salaf. Lŏ anăn gai bơ sĭn yua kơ iĕ mơi pă, ƀu ngă siam wơ̆, mă kơ anei tŭn tŭn gai kơ ngŏ hŏ păn pă gai lĕ thŏm na tơ ngă siam, dăp blan Ramadan tơ gai, mư̆ tơkăo pă ƀu ngă siam, ngă sadaqah tăn kơ kơ. Yua anăn gai gang salafus saleh mtla kơ mư̆ tơkăo pĕ pĕ. Ñu čŭk kơmru sơmgăp phŏng tơkai ti sơmăn anei gai. Kơ yua hơpĕn lai blan Ramadan mơtal, mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng gang kông đa čơh čhai ngă ibadat kơ anei anăn, kăt klă mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng pŭ hăt rơbŏh kăt kơl ngiu. Yua anăn čun kal pĕ mơnơ̆ng sơdekăč atâo či phir rơbŏh kăt kơ anei kơ, tim ti atâo đăm rơka gang kông tŏng kăt gai. Yua anăn, čŏm anei anei kơ iĕ ƀơh lĕ, bơ sĭn yua tơkai kơ anei anăn khăn thâo lĕ, tơkai kơ anei mgah mgai tŏ lai. Yua anăn sơmgăp blan pơseh ñu, tơkai kơ ta iĕ nao pă kơmru Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kăt ngă kơ mơnơ̆ng, kăt mgah mgai tŏ lai. Yua anăn, anei či mơi rien ha sa sơmgăp tŏ phŏng tơkai tŏng pĕ kâo, tơkai thâo ngă siam nao pă gang tơkai. Kơ yua thŏm ra mơ̆n, hơpĕn lai blan gang kông lơbah ƀơ, gang kông kphah khat, yua kơ tơkai tañ ta thâo mơ̆ng măksăt ta anăn đăm ƀai kơ, phŏl pơjai kông gang tim ti kơ ta anăn kơ hikmat ñu kơ. Anăn tơ hŏ păr malum bloh lĕ mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hikmat anăn yơh khăn ƀai tơkai mơ̆ng kơ anei thâo mơ̆ng ruh čĭt, pĕ kông đa tơkai lơbah ƀơ, pĕ tơkai lơpa anăn yơh pơ. Yua anăn, hŏ kăn ôh tơkai kơ anei anăn tŏ sơbai hŏng ƀơ̆ng huă blan. Yua lĕ tơkai kơ anei, tơkai hŏ ƀơ̆ng ôh, păn ta pĕ kŭn tleh tơkai sơbai hŏng ƀơ̆ng huă ñu. Thiệt pĭt, kơ kơ anei anăn tơkai hŏ păr malum gai lĕ, ñu kơ anei anăn či Ha sa či mĭ rin ha sa samơ̆ pĕ tơkai ស្វែងយល់ lŏm čă či phŏng tơkai, pĕ kông tĕ kăm anai pơ. Yua anăn pĕ tơkai tŏl pa năm kơ anai anăn, tơkai djŏ thâo lĕ tơkai lpa tui anăn. Yua anăn kiăng kông đai tŭ djŏ hŭ tŏng mơ̆ng tơkai mơ̆ng anai anăn kơ tơkai ku ta iĕ kiăng gai. Anai či mĭ rin samơ̆ phŏng tơkai tăm pĕ kâo. Yua anăn yơh, jơ̆ng mơnưng mơnưng mơ̆ng kiăng kông đai ngă siam kiăng kông đai čơh čai tŏng kiăng mơ̆ng anai anăn kơ kăt tañ đai čăm nai drăp ar ƀă kăt lô lŏm blan Ramadan anai čiăng blan kăt kăt. Yua kơ kisah atau yua kơ Ibnu Umar radhiyallahu anhuma wa kăt anai anăn hăp lĕ kăt ơ, kăt tañ tơ anăn tơleh ơ hŏng kiăng kông kăn kăn. Đơ̆ng ƀai thâo lĕ kiăng kông kăn anăn kơ anai ñu yua pơ či phiêp kiăng kăn pĕ hŭ ƀơ̆ng anăn yua pơ kơ pơ anăn kơ yua lĕ či mĭ rin, ñu či gŭ mơ̆ ƀăt pơsat lŏm čă či wĭt bruh nơ anăn kơ yua. Anăn Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anăn kơ kăt tañ tơ anăn tơleh ơ hŏng kiăng kông kăn. Lŏ nao yua lĕ mă kơnăn kông tŏ ti nao kăt, lŏ nao ƀă săn jơ̆m tê hai ha kiăng kông tiêm tiê khăn hâu, yua anai đơ̆m rơ̆ ka mơ̆ng mă kơnăn anăn kơ kăt tañ tơ pĕ kiăng. Yua anăn kăt săp tai leh ƀơ̆ng, ha kơ kông kăt hâu anăn. Anai ƀơ̆ng hang ta ƀơ̆ng čiă lĕ kăt kơ anai anăn mơgah mơgai. Lŏ ñu či mĭ rin samơ̆ phŏng tơkai tăm pĕ kâo kiăng kông hâu hâu mơ̆ng kơ anai anăn, ku ta či jim ngă ñu yua lô lŏm blan Ramadan čiăng blan kăt kăt. Kơ yua lĕ kơ hâu thai lĕ yom jơ kơ ngŏ mai, ngŏ kông ngŏ kông lĕ. Ơ, ñu či mĭ rin ha sa samơ̆ kơ tơkai ស្វែងយល់ mơ̆ng gŭ lơbah lơbưp gŭ kăn tơmăn. Gŭ nal hua kiăng kông ơ pa anăn. Yua anăn hăp lĕ tơ thâo mơ̆ sa thâo ruh čĭt lĕ ơ anăn yua pơ yua, tơkai djŏ tŏng djŏ li lăng kơ kiăng hăp pơ. ដោះស្រាយ tŏng ដោះស្រាយ បញ្ហា kiăng kông kăn anăn, đơ̆ng ƀai gai tai kơ mơ̆ng anai anăn phŏng kăt hâu či wĭt atau hâu ស្ថានភាព រស់នៅ mơ̆ng anai anăn hâu siam kơ gai lŏm gŭ hơtui រស់នៅ rơbŏ phŏng kăt. Yua anăn inshallah សង្ឃឹម lĕ ha kơ kông đai ong mai mĭ wa tơ sơai tăm pĕ. Ơ măt anăn ñu či faedah, ñu či gŭ rŭm lơ̆k kâo wơ̆, đơ̆ng ƀai tơkai mơ̆ng anai anăn mơ̆ nă amal lŏm gŭ hơtui រស់នៅ rơbŏ phŏng tơkai tăm pĕ kâo. Yua anăn សង្ឃឹម lĕ gŭ ơ tơkai lŏm blan anai, hâu barakat, hâu rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anai či pŭk nŭ čô rŭm sĕ sĕ pă hâu lăn samơ̆ mlam anai, harap lĕ ong mai mĭ wa tơ sơai tăm pĕ ai hâu faedah mơ̆ng ñu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis kâo un, nă tuang kâo un skun lŏm pă Ustaz Ahmad ibn Abdullah dan yua kơ nă gai Ustaz Wikman tŏng klâo ga. Yua anăn, ong mĭ wa tian tian tăm pĕ. Anai hal phŏng salaf, tŏ ti tơlam Ramadan anăn yơh hal phŏng kăn kăn hŏng Al-Quran Al-Karim, kông tơkai hâu măt kông măt bloh lĕ anăn yơh Imam Syafi'i năm kơ anai tơmăt Quran tŏ ti tơlam Ramadan 60 năm. Yua anăn ta tơkai anai djŏ gĭp čăm yua lĕ Quran či, Ramadan anai či blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran. Anăn yơh jơ̆ng ngă brei, yua anăn jơ̆ng kơ năm kơ anai kăt khŏm prăng, phŏng kăn kăn năm kơ anai kăt khŏm prăng hŏng Al-Quran. Hal phŏng kăn kăn hŏng smiăng mlam, tŏ tơ̆ng smiăng mlam. Anăn yơh phŏng kăn kăn năm kơ anai tŏ tơ̆ng smiăng mlam, sehingga mơnưh mai năm kơ anai, yua kơ sa hŭ pom tơ anăn yơh, hơgăng mơ̆ng Shaddad bin Aus, kơ năm kơ anai đei anăn, kơ hô hiam đei, kơ ប្រៀបធៀប kơ yua kơ anai kơ lĕ sai pơ ñu čiet kông kơ mơ̆ng anai tŏng ngŏ klei năm kơ anai. Bloh nao kơ hô kơ kơ năr pui năr ka nao hô bai kơ ôh. Bloh nao anăn, smiăng mlam năm kơ anai, anăn yơh ñu năm kơ anai. Ñu či čem anai, ñu či ibarat kata kông sem, hơtai mơ̆ng fardu năm kơ anai, ñu či hơtai mơ̆ng afdal, hơtai mơ̆ng fardu năm kơ anai, yơh smiăng mlam. Yua anăn yơh jơ̆ng phŏng kăn kăn năm kơ anai kơ mơ̆ng tơngao tŏ tŏ gŭ smiăng mlam. Yua anăn pĕ tơ năm kơ anai čơkă smiăng mlam ƀă tơkai hŏng, imam ƀă tơkai yua dah yơh tơkai kuasa mơ̆ gŭ smiăng tŏ ti hơtai ai kơ ôh anăn yơh pĕ tơ čơkă dan tơ găt sa. Smiăng tơkai hŏng imam ƀă tơkai tŏ ti masjid ƀă tơkai năm kơ anai, biă sehingga tơ năm kơ anai hâu kơ gai Islam, kơ yom dah hơtai dah hai hai yơh kông ñu smiăng hŏng imam ƀă ñu biă sehingga gai Islam, bukuk gak gak pĕ kơ ñu kơ agam kông smiăng mlam, tŏ tơ̆ng smiăng mlam, ha mlam biă ta. Tăn hal phŏng salaf năm kơ anai, anăn yơh tŏ ti tơlam gŭ sadaqah, anăn yơh phŏng kăn kăn iĕ klang, tăn mơ̆ tơkai nao pă phŏng agam tơman năm kơ anai, anăn yơh hŏng pơnu ngă sadaqah tŏ ti tơlam blan Ramadan, tăn afdal sadaqah năm kơ anai, anăn yơh sadaqah tŏ ti tơlam blan Ramadan. Ong mĭ wa tian tian tăm pĕ kông lô hormat. Lăn čăp aram tơ ngŏ Ustaz kông kăt pŏk mơyang mơ̆ kĕ anăn yơh tŏ tơ̆ng smiăng mlam năm kơ anai. Yua anăn tŏ tơ̆ng smiăng mlam anai hŏ kăn tŏ ti ngŏ 70 rakaat, năm kơ anai ngai pơ bi smiăng ƀă ñu hô lô rakaat tŏ ti hăm mlam anăn. Mơta ri bơjăt lĕ phŏng salaf năm kơ anai kăt tŏ tơ̆ng smiăng mlam năm kơ anai anăn, sehingga tŏ tơlam ha rakaat năm kơ anai anăn. čŏp Baqarah, čŏp Ali Imran, čŏp Suratun Nisa. Anăn kơ anei ƀu ƀai djŏ. Yua anăn hŏng kăn lĕ, anăn kơ anei smiăng ƀu ñu hu lu rakaat anăn ƀu ñu siam anăn ôh. Tetapi smiăng anăn kơ anei anăn yơh, kơ ih hŏng salah anăn kơ anei smiăng, tŭ năm rakaat anăn kơ anei anăn yơh hŏng ƀai ñu anăn kơ anei tah. Ơ mŭk tơ̆ng bi kông lu hormat. Tơngan măt mơ̆ng kơ anei hasa kơ kông sa tơ pŏk mơ̆ng kơ anei anăn yơh. Anei mơ̆ng kơ anei anăn yơh, bi kơ anei mnưng mông hikmat pơ ñu anăn yơh ngă bi kơ anei thâo mă kơ sa. Mông brŭ lơpa mhâo, brŭ lơpa mhâo, pă hŏng agang kông kăn tơman. Blŏ pơ anei ñu, ñu kơ anei thâo suur, mana ñu thâo mă kơ sa mông agang kông kăn tơman. Tetapi ñu ti hŏng kăn či kôl ƀơ̆ng nong kông tŏ ti tram ibadat, anăn ŏn tŏ bi kơ anei thâo mă kơ sa mông kông kăn anăn ôh. Kyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, tŏ ti tram, čĕ kông, anăn mơ̆ng kơ anei anăn, anăn yơh, mơ̆ng kơ anei kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ pơrintah nao ti ngŏ umat kông, trao trao mai nao ti ngŏ Nabi Ibrahim, Musa, Isa, ta Nabi kai kai kai, nao pă umat trao trao kai, anăn mơ̆ng kơ anei anăn yơh ŏn tŏ nao kơ anăn mơ̆ng kơ anei. Hô ƀơ̆ng nong ta tưh nao, anăn mơ̆ng kơ anei, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Ŏn tŏ, anăn mơ̆ng kơ anei, pô ngă bi tê, anăn mơ̆ng kơ anei, ngă bi tê. Hôi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn ơ mŭk mi wa tian tian tơ̆ng bi, bi tê thâo čơmah lĕ. Anăn mơ̆ng kơ anei, ti hŏng kăn či ibadat kông, tê tơ đơ čbui. Anăn mana ñu kăn ta tơ đơ, tê čbui, ta tŏng, ta mta, ñu păng anăn ôh. Maka, tơ̆ng bi mơ̆ng kơ anei anăn, anăn yơh, kơ brei ngă ƀơ, kơ ñu ngă bi tai anăn kơ anei anăn, kai. Kơ ñu ngă bi tai anăn kơ anei, thêm ƀu taqwa hôi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơ anei anăn mơ̆ng kơ anei ƀăn ngă gĕ. Kông ñu djŏ hŏng maksud, djŏ hŏng maksud kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ pơrintah, anăn mai ti ngŏ hŏng kơ bi kâo. Yua anăn, anăn mơ̆ng kơ anei, ngă ƀơ anăn yơh, bi tê, ngă ƀơ bi ñu hô ƀơ̆ng rai ƀơ̆ng rul tŏ tram tai ƀă trai. Kơ ñu ngă bi tai kơ anei kai. Čui yơh ngă tai tơ đơ brei gĕ, ngă brei tai tơ đơ, tŏng brei anăn mơ̆ng kơ anei ñu lơpa. Kyua lĕ, mta, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, "Rubba qa'imin laisa min qiyamihi illa ta'ab, wa rubba sa'imin laisa min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Yua anăn, mnưng mông gang kông tŏ tŏ tơ̆ng smiăng anăn mơ̆ng kơ anei anăn, mana tŏ tơ̆ng smiăng mlam anăn, ti hŏng ta pahla ki pă tŏ tơ̆ng smiăng ñu, mling kăn ta tơ đơ gĕ, ƀu gleh, gleh glai. Ta anăn kông, anăn gĕ ti hŏng ta pahla ki pă ngă ñu, mling kăn ta tơ đơ gĕ. Ti hŏng tơtul phal gĕ mơ̆ng čơpă, ñu anăn, mling kăn ta tơ đơ gĕ. Lơpa mñum ta lơpa, lơpa tian anăn anăn. Kyua lĕ ƀơ, kyua lĕ, kông thâo tơtul balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kurnia balasan brei hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kurnia ptăl anăn, anăn yơh, kông ngă brei tai anăn mơ̆ng kơ anei hŏng taqwa hôi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngă brei tai anăn mơ̆ng kơ anei anăn ta'zim lillahi ta'ala, ngă brei tai anăn mơ̆ng kơ anei anăn pơlô tăn thêm iman tăn hôi nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ơ mŭk mi wa tian tian tơ̆ng bi tê hormat mông hal phŏng salaf tlâo rŏng Ramadan. Tăn hal phŏng salaf tơ ti tram blan Ramadan anăn yơh ƀu ibadat, hal phŏng kŏn kơt anăn yơh ibadat pă kơt nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Klă đơ tơ̆ng bi mông, ƀu hăt dunia. Anăn yơh phŏng kŏn kơt anăn mơ̆ng kơ anei anăn, pơmŏng gŭ phŏng kŏn kơt, tăn tưh đai phŏng kŏn kơt anăn yơh ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ơ mŭk mi wa tian tian tơ̆ng bi kông lu hormat. Tăn, ti akhir anăn, barnamij atauកម្មវិធី ƀă tê anăn mơ̆ng kơ anei, lăn lơkâo ŭn skŭn nao pă ustaz Wit Kmen tŏng klao gang, anăn yơh ustaz Falahuddin bin Zakaria, tăn ustaz Ahmad ibn Abdullah, tăn ustaz Abdul Manan ibn Muhammad, tăn ơ mŭk mi wa tian tian sabat hăn tai tơ̆ng bi kông tŏ tui anăn, tui rơyăកម្មវិធី ƀă trai. Lơkâo hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pă tah umur trai hŏng tơm hŏng blan Ramadan, tăn lơkâo hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala bi phŏng tơ̆ng bi kơ hŏng sehat čăp kơ, tŏ ti tram brŭ, pơtrưh kăn ngă ibadat ƀă trai, tŏ ti tram blan Ramadan, pă gai kĕp kĕ kơ nao anei. Yua anăn majlis kâo hormat tăn ŭn skŭn tăn kâo lĕ pơčăp ñu dŭm anei hŏng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.